Hit the jackpot. This is the lowest point in this cave. This is called Chetravati River, the disappeared river here in Pelham Cave. ये जितने भी आपको बना हुआ दिख रहा है ना केव के अंदर, ये चित्रावती रिवर नहीं बनाया है. Happy that I explored it. Look at it. Really amazing. रिवर डिसअपियर्ड है. कहते हैं कि ये पता नहीं है किधर से आती है. चित्रावती नाम है इसका, विकिपीडिया में पता चला था. हम लोग कहते हैं चित्रावती रिवर. And this resembles of a shivling, but I don't know. I will not comment on it, but it's good. Limestone. This is all limestone. Okay, it's all kadak, but a little bit soft. Yeah, it's good. I don't know where it's going, but yep. Chitravuti river, man. Amazing. Beautiful. Chitravuti river. And let's go out and tour the other part. Okay. Because it's very, very lower down. Okay. Let's go. मैं टकले को ना लगे. मेरे टकले को ना लगे. फूट जाएगा टकला मेरा. मज़ा आ गया भाई साहब. बहुत दिनों बाद चीज़ देखा. रियली मज़ा आ गया. हाँ. I mean, this Andhiara is useful. Yep. Okay. Fuck no. I don't know if you can see it or not, but मिलता हूँ आपसे अंधियारा खत्म होने के बाद. Okay. Wow, beauty. Yep, came out from this very डरावना सा गुफा सा. And let's go out. Okay. Other part explore करते हैं. चलें. Let's go, man. That's the deepest you can go in this cave. That point where you see the Chitravati river. And we'll go and explore the other parts of the cave then. I know it must be not fascinating for everyone, but for me it's like top level experience, so that I can show my kids that I've been here. I don't know I will have kids or not, because शादी वादी है नहीं यहाँ. ठीक है. So I'm a very poor guy, so I don't want to marry anyone that is not happy with me. You understand? I'm not misogynist, but I want everyone to be happy. And seriously, I love my dad, so I spend time with him, and yeah, that's like. Let's go. Let's go. This beautiful cave. The Pelham Caves. This is the Mahamaya Mandir. Have a look. I don't know why this is Maya Mandir is called. But I don't know. And, yeah, beautiful. Maya Mandir, man. Come on. Let's have a look. Really. It's amazing. That's all I can say. क्योंकि सिर्फ मेरे को यही दिख रहे हैं अभी तो. बस. Let's go. I will miss Yaganti temple really. इधर ना यागंटी टेम्पल है, वहाँ पे महानंदी बोल के. ओए beautiful. Have a look at this Maya Mandir. Well, let's go and explore the other parts. Other parts हो गए तो, otherwise
Go home. Okay. Beautiful. Coming out from this beautiful area and exploring more and more. So have a look at this beautiful section. Apart from that, I haven't looked anything. और कुछ दिखा नहीं मेरे को, तो मैं एक्सिट की ओर जा रहा हूँ क्योंकि आई थॉट मोर इज़ देयर, बट being from the deepest point in this caves I've done, so it's better to move on and see more, man. ठीक है? I mean, it's beautiful, really. Man. See this here? This here. Yep, man. Beautiful. Let's go. Anything is left with me. And Velam Caves are done. 70 रुपये लगे, but okay. Let's go. Going out from this beautiful Velam Caves, and yeah, it will be missed for sure, but the one bucket list ticked because of this beautiful experience. Really, it doesn't require any day off and all. You can do it in one day. Living at Guntur, Hyderabad, Vijayawada, or Kurnool also you can come if you are visiting Raganti, Hobilam, then you can come to this place also, and Gandikota. Gandikota requires some special day for me, really. Like 2 days for Gandikota because Gandikota थोड़ा जाने का दिक्कत है. Okay. It's not very far from here, pretty near, but यहाँ पर रहना वाना भी देखना पड़ता है. थोड़ी सी हाइक है, but Gandikota will be done one day like this. Okay, and we'll do it. Not to worry. So yeah, beautiful area and landscape. Let's go. Spending spot for like 20 minutes, and I'm enjoying the nice breeze of air, because I was thinking of something that we can go from here to somewhere. See, there's some way near from here, 45 kilometers, Yaganti temple, Sri Maheshwar temple. I've gone there last year, I guess. Last year gaya tha. So just on 45 kilometers यहाँ से बस भी तो नहीं लेगा, but I don't know, can go there. But I've been waiting for this more to come because आज का पूरा दिन ऐसे ही जाएगा. 9 बजे रात में ट्रेन है पैर से माई ट्रेन डायरेक्टली टू हैदराबाद, बट अभी कुछ ऑप्शन में नहीं दिख रहा मेरे को. हाँ यार, कुछ ऑप्शन दिख जाएगा, बस ये दिख रहा है कि बस वेट करो और स्टेशन का और गाड़ी पत्री और कुछ ऑप्शन नहीं दे रहा. दिन वेस्ट हो गया. कोई नहीं, पूरी 9 बजे रात में ट्रेन है, गाड़ी पत्री टू हैदराबाद और 5 तारीख को ट्रेन. क्या समझ नहीं आ रहा क्या करूँ, क्या हो सकता है. देखा और सब चीज़ें तो यहाँ से काफ़ी पास में गंडीकोटा है. I really don't have money for that really because this is 4 रुपये बचे हैं. तो इसलिए चल रहा हूँ, देखता हूँ कि क्या सामने आता है ऑप्शन, देन एक्ट अकॉर्डिंग टू दैट ऑप्शन. क्या तो इससे क्या होता है. दे रहा हूँ
kids and waiting for things to come. I don't know. चलते हैं स्टेशन जाके देख लेते हैं कुछ ऑप्शन वगैरह मिल जाए क्योंकि पैसे भी नहीं है। हाँ टाइम है, टाइम राइट नाउ बस रात के 9 बजे का टाइम है। करंटली 1-2 बजे हार्डली को अभी 7-6 घंटे हैं। बट आस पास का कुछ और जगह नहीं है जो मैं एक्सप्लोर कर सकूँ। Beautiful Murti of Lord Buddha, and yep, I'm outside of that beautiful Pelham Caves. So, man, it was some experience, I can say. That it's one of the best experience, I can say. I say this to all the experience that I have, but yeah, that's what life is. Beautiful cave, man. Andhra Pradesh, beautiful. People say we don't have much in south, but people don't get to know this such locations. Like people only know that we have Tirupati or Rameshwaram and small spots, I guess. But we have a range of places like Karnataka is Malab. Every city has a different country. Like you go to Kurg, you go to Kogarna, super. You go to Uti, Uti is very what do you say, questionable. It's in Tamil Nadu and Karnataka both border. But you go there, you will realize what it is, why this is very sundar. So yeah, exploring each and every thing on a daily basis, consistency. So and yeah, Pelham Caves are ticked. Sorry, accidentally phone band ho gaya tha. And that's my ticket from Belampalli to South. Yeah, that's the train. Sorry, my bus. अभी निकल रहे हैं हम फ्रॉम हियर डायरेक्टली टू तालपत्री। वहाँ पे नरसिम्हा स्वामी टेम्पल है, देखेंगे सिंहेश्वर स्वामी शंकर भगवान का। एंड जब मुझे फ़ोन चार्ज कर लेता हूँ यार, चार्जिंग नहीं किया मैंने यार। पावर बैंक निकल रहा हूँ मैं अभी तो तालपत्री स्टेशन पे थोड़ा बस स्टैंड में वेट करेंगे। थोड़ा शाम होते हैं तो निकलेंगे अब यहाँ पे उनका लिंगेश्वर स्वामी तक। So yep, we're here at the famous तालपत्री बस स्टॉप। अभी यहाँ से ऐसा कुछ तो है नहीं, बट यहाँ से सोच रहा हूँ निकलने का एक मंदिर देखता हूँ। थोड़ा धूप काम होने देता हूँ तब निकलते हैं यार, बहुत धूप है अभी और कोई ट्रेन भी नहीं है फिलहाल में। तो वैसे ये पहुँच चुका हूँ तालपत्री रेलवे स्टेशन एंड अपनी भी तालपत्री निकल जाएगी नहीं तो ये ऊपर पहना हूँ। इसको देख के आता हूँ कुछ खाने पीने को मिल जाए तो सस्ता सा एंड देन आके बैठ जाता हूँ यहीं पर। ठंडा है, माहौल है मस्त एंड फिर ये देखता हूँ मंदिर वो कितना आसपास है। उसको अभी सिर्फ पता चला है कि मंदिर है, फिर थोड़ा सा रिसर्च करता हूँ। ठीक है, बाय। Railway bus stop and yeah, just chilling out here. कुछ नहीं कर रहा हूँ, चिल मार रहा हूँ, देख रहा हूँ कि वेट कर रहा हूँ कि 5-5:30 बजे तो निकला जाए। 9 बजे की ट्रेन है तालपत्री से all the way to Secunderabad. We will see what we can do in the evening time, but for now I'll try to be calm and sleep a little bit and then go to the Bugga Ramalingeshwara Swami temple. That's a Shiv temple. बहुत पास है यहाँ से, 1-1.5 किलोमीटर है। We'll go there and after that darshan we'll go to तालपत्री रेलवे स्टेशन। या तो अभी करीब 4-4 हो रहे हैं एंड probably will move out in somewhat एक घंटे में। वैसे फिर चिल मार रहा हूँ और कुछ नहीं। तो यप
We are heading towards the Sri Bugga Ramalingeshwara Swami temple. It's in Talpadri, local temple hai, very famous. I have searched somewhere कि भाई anything places to see near Talpadri, and they have suggested me, the Google has suggested me is the Sri Ramalingeshwara Swami temple. So yeah, let's go and visit it, man, because you know बहुत ही कम समय मिलता है ऐसा कभी मौका, है ना. तो आई एम ऑल्सो डूइंग दैट. अभी तो गूगल मैप के रास्ते से जा रहा हूँ. ये मंदिर जो है 5 बजे ना खुलता है शाम में, 7:30 8 बजे तक, और 3 बजे बंद हो जाता है शायद दोपहर में. तो मेक अकॉर्डिंग अरेंजमेंट करके आना अपनी. मेरी तो ट्रेन नहीं है, वरना तो मैं ट्रेन से निकल जाता, बट महादेव की कृपा है कि वो सब करवा देते हैं. तो यप, हेडिंग आउट. अभी करंटली 5:30 हो रहे हैं एंड धूप बहुत तगड़ी है यहाँ पे, लाइक यू सी ऑन अ फेस. कोई नहीं, क्या ही करना है. लेट्स गो, इट्स गुड. चलो मैं ओके, सनी में नहीं है थोड़ा सा, एंड यप आई एम हंग्री बट मैनेज. फर्स्ट चलते हैं पहले श्री रामलिंगेश्वर स्वामी, बुग्गा रामलिंगेश्वर स्वामी बोला जाता है. गुड. बहुत पुराना है, 14th सेंचुरी का टेम्पल है एंड सेल्फ मैनिफेस्टेटेड है, स्वयंभू है. तो इट्स वेरी यूनिक टू सी. इसको बुग्गा रामलिंगेश्वर यही है, चिंतला वेंकट स्वामी ये और उसके पीछे 1 किलोमीटर. हाँ, आई थॉट ये बुग्गा रामलिंगेश्वर. फाइन. बहुत सारे डाउट रहते हैं, ये दूसरा मंदिर है. That's why they have to ask the local and keep updating. That's what I do. I always ask the local. So name Gopuram. You can see Gopuram काफ़ी सारे होते हैं यहाँ पे. So no problem. Just beautiful Gopuram. Huh? So let's go. We'll find our Bugga Ramalingeshwara Swami temple. Yep, I guess we have reached the Bugga Ramalingeshwara Swami. Beautiful carved, newly formed Nandi, as you can see. It's made of granite, I guess, and it's looking amazing, really. Big Nandi, all made of granite only. Let's see it. Yep. The Nandis of South India are very typical different from what we have. The leg, that one standing like this. अपने इसमें कैसा होता है, लेग ऐसे दोनों तरफ सोए हुए होता है. So remember that. Okay, beautiful, made of granite. Must be black, then it will be very good, but it's a little grey, but it's okay. Let's go and see the other part of the mandir. Okay, let's go. Bugga Ramalingeshwara Swami temple. Let's go. I've been waiting for this for so long because it's been not very long, but it's been really since I came in Talapatri 2:30, and currently it's like 5:30, and I've been waiting for this to come. So let's go and see how it is. Man, oh man. I mean, शंकर भगवान के बहुत सारे मंदिर हैं, but each one of I can explore and I can take the darshan. I don't know really, but given a chance I can do it for sure. पहले तो पंच केदार हो चुके हैं, ज्योतिर्लिंग अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है. अभी भी है सोमनाथ बचे हुए हैं मेरे. गुजरात का बेसिकली बचा हुआ है, and if I go Gujarat then I'll go that also, but yeah, let's go. Entering the temple premises of Sri Bugga Ramalingeshwara Swami temple. Yeah,
Let me just go inside and I'll tell you. Hello. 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 Taking a bath from here. मंदिर जाने से पहले बात कर लेते हैं और फिर निकलते हैं. ठीक है. So yeah, that's my way. I'm getting bath. Actually, I'm a busy guy, so do it. Actually, I'm rubbish. No. It's a good way, not a good way to take a bath before going to mandir. But yeah. So there's the mandir, very old, 14th century, Bugga Ramalingeshwara Swami temple. Let's go and visit it. I just gone to freshen up. वैसे तो बीच सा है यहाँ पे छोटा सा, तो बोला चलो देख लेते हैं. फ्रेशन अप बहुत ज़रूरी है. तो अब तो टकले पे पानी भी नहीं लग रहा, अब तो फ्रेश हो एकदम. उसको ना जय भोलेनाथ, हर हर महादेव. Beautiful Bugga Ramalingeshwara Swami on the banks of some river, I guess. It's 14th century temple dedicated to Lord Shankara. So let's get down. मैंने शॉर्ट्स पहने तो शायद अंदर जाने ना दे, बट hope for the best, I guess. चलते हैं. Ramalingeshwara Swami. This gopuram is incomplete. I don't know why. And there's no written part of something protected by yes. Whoa. Have a look at this. Wow, detailing, man. Yep. Have this one, detailing. Wow. I didn't thought it'd detailing hogi. That's why it's protected by ASI. Super. Parts are incomplete of this GoPro, but have a look. So this is the Ramalingeshwara Swami temple. Yeah. Beautiful. This is the main Phantom Santorum. The black stone here, and the top side is a different stone. Same like Ramappa, if you know. So let's get going and explore the temple, man. I don't know if they're allowed me or not because I'm wearing a half pant. So let's see what we can have. Okay. There's Sri Shambhu. Let's take some photos and then we'll go inside.